Johan laikhak khatna bung 1. Hinna thu. Hinna thu a tung akipan a ana om ta. Kouten ka zak uh, ka mit ua ka mu uh, ka et kilkel ua, ka khut ua ka khoih uh. Huai hinna latsak in a hong om ta a, kouten ka mu uhi. Huai tangtawn hinna Pa kiang a om leh koute kiang a latsak a om noute kiang ah ka hon puang uhi. Huai kouten ka muhsa uh leh ka zaksa uh, amah noute kiang a ka puankhiak uh, huchia nouten leng koute toh kithuahna na neih theihna ding un. Koute kithuahna bel Pa toh a Tapa Jesu Khrist toh kithuahna ahi. Noute na kipahna uh a bukimna dingin hiai ka hon gelh uhi. Pathian vak ahi. Huan thukhah a kiang a kipan a ka zak uh, na kiang ua ka hon hilhsawn uh hiai ahi: Pathian zaw vak ahi a, amah ah mial a om kei hi. Mial a om napi in amah ka kithuahpih chi lehang zuau i gen a, thutak i zui kei uhi. Himahleh amah vak a a om bang a eite leng vak a i om leh i kithuah chiat ua, huan a Tapa Jesu sisan in i khelhna tengteng a hon silsiangsak zel hi. Khelhna thupha tawina. Khelhna ka nei kei chi lehang, eimah leh eimah i kikhem a, eimah ah thutak a om kei hi. I khelhnate thupha i tawi leh i khelhnate ngaidam ding leh i diktatlouhna tengteng silsiang dingin amah a muanhuai in a diktat hi. Thil ka hihkhial kei i chih leh amah zuau thei in i bawl ua, a thu leng ei ah a om kei hi.